Пӱӱл алысхах кӱннер турып, хар иртӧк чаап парған. Аның сылтаанда кии хай пірее орыннарда 3-6 градусха даа соохталған. Мындағ оңдайда республиканың чурт-хониина, кӧп хадылығ тураларға паза хазна учреждениелеріне чылығны иртӧк пирерге киліс парған. Иди Алтай аймааның Аршаннар аалындағы чурт-хони прай кӱзінең 12 сентябрьда тоғынысхан. Ол хайиина кірчеткен тӧрт тура чылығ пиріп пастаан. Хар тӱзірібіскен, суғ пол килген, прай объекттерге пурун пирібіскебіс. Ам пӱӱн тізең только нимеге ле удун парчабыс, в основном садикке. Андағ кічіҷек палалардаңар. А так, пасхаларынзар, пасха объекттерзер хайди чох тигі. Кӧмес хызыра паслапсхабыс. А хайди удунға, ізіг оларға, а садикте чылығ всегда кирек. Пу сылтағнаң орындағы котельнайға тохтағ идіп, ікі хати тоғызын пастирға киліскен. Чылығлар пол килзе, олғаннар школада ізігге ӱгрен полбин сыхчалар. Аннаңар даа чылығны ӱзӱрлир чарадығ ал парған. Аршаннар аалы хыринда ӱс тее разрез тоғынчатса, харыдастаң сидіктеніс кӱннің дее пол парарға айабас. Анзына сылтағлар пар ла. Идӧк же пісте ол хыринда тоғынчалар же, мына. Мындартын кӧрінче. Но пір дее нимені полыспинчалар, пір дее. Моймада суразаң олардаң, даже хайбинчалар дее. Пулар Аршандағылар, ырызы ла, хырызы ла, но олар прай нимедег полысчалар. Хысхы тооза тудығ чох тоғын парыбызарға тізең, Аршандағы МУП-ха 450 тонна кӧс киректелче. Пӱӱнгі кӱнде 400 тонна хара тасха чӧптезіг иділ парған. Халған 50 тонназын Аршандағы разрез пирер. Идінҷектер орындағы чонны ізендіріп, чылығ пирер тусты тузында пастирға 30 тонна кӧс азындох пир салғаннар. Мының пасха аалдағы чонға хара тас идӧк тикке пирілче.